Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀокху хьадисехь: «أعجز الناس من عجز عن الدعاء، وأبخل الناس من بخل بالسلام». Уггар гӀийла стаг, гӀорасиза стаг мила ву боху, доӀа ца далуш, доӀанах юхакхеттарг ву хьуна, АллахӀе доьхуш воцург. «وأبخل الناس من بخل بالسلام». Уггар пис стаг нахана юкъахь и мила ву, салам даларехь, салам даржадарехь пис верг. Салам ца луш юхакхеттарг и уггар пис стаг а ву боху. АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чу аьлла-кх: «ادعوني أستجب لكم», шега кхайкха, шега деха, ша жоп лур ду шуна боху. «الدعاء هو العبادة». Делан Элчано аьлла, доӀа дар и ду хьуна Ӏибадат аьлла. И доккха Ӏибадат ду-кх иза доӀа дар, ахь кхайкхар АллахӀана, АллахӀ оьгӀазвоьду аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шега кхойкхуш воцучунна, шега доӀа деш воцучунна. Амма ахь куьйгаш лайса ирах дахича боху Делан Элчано, шен лайса доьхуш шега ирах дахича ши куьг, «حيي كريم» аьлла. Муха аьлла АллахӀа, иза эхь хеташ комаьрша ву хьуна, шен лайса ши куьг ирах дахича, уьш ши куьг деса юхадахийта эхь хета-кх аьлла АллахӀана жоп ца луш цунна. Иштта салам даржош воцург, Делан Элчано ма-аллара, уггар пис стаг ву иза, Делан Элчано хьахийна дара-кх иза, ассалам хьокъехь. Ша шу вовшах дийзар долуш долу хӀума хьахдайша ша шуьга аьлла, и хӀун дара, «أفشوا السلام بينكم», шайна юкъахь салам даржаде аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн вовшашчуьнга, ца вовшашчуьнга башхо яц. Чохь къаьстина хьайн цӀийнан охӀланга ахь далар. Цхьаболу нахана матта и боьрша нахе бен луш дац, шен чохь, шен берашка, шен зудчуьнга, масала, шен нанега дала дезаш ду. ДоӀа ду-кх иза, ахь деш дерг. Ассалам, АллахӀан цӀе ю иза, вай хьалха а хьахийра, ассалам, Делан цӀе ю иза, хаза хир йолу цӀерашха. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Шен дегӀахь маьрша волуш. Шен дегӀахь маьрша волуш сакхташах, там боцуш долу хӀуманах цӀена ву-кх АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Маьрша ву-кх иза. Иштта и маршо вайна тӀе йоссош а ву иза, хӀокху шен халкъана тӀе йоссош ву. Иштта оцу цӀерца хоьттина ду-кх вай и салам. И вай деш долу и доӀа ду-кх иза, Делера маршо хуьлийла хьуна. «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ» ахь алахь, АллахӀера къинхетам а, цуьнан беркат а хуьлийла бохуш долу доккха маьӀна ду-кх цу чу лоцуш дерг. Цундела хӀокху хьадисо вайна хӀун гойту? Хьо хьажа лууш валахь хьайн, АллахӀца йолуш йолу зӀе, юкъаметтиг мел чӀогӀа ю хьо хьожийла-кх, боху Ӏеламнаха, хьайн доӀа, хьайн мел кхойкху АллахӀе, хьайн мел доӀа до, мел хьо АллахӀе тевжа. Иштта вайна хӀокху хьадисехь вай сутара до-кх, вай тӀе нисдеш а ду хьуна, доӀанаш дукха дан дезаш хилар вай. Иштта салам даржадар, салам вай даржадан дезаш хилар нахана юкъахь. Къаьсттина Делан Элчанера хьадаьхкина долуш долу доӀанаш вай дукха дар, иза къаьсттина цу тӀехь сутара хила а веза стаг. Иштта салам даржадан а деза вай нахана юкъахь. Ӏайшас боху, радияллаху Ӏанха, АллахӀе дехалаш аьлла-кх Ӏайшас, ша долу хӀума, шайн хьашт мел долуш долу хӀума дехалаш, оцу вай кӀархана тӀехь болуш болу и чимчаргӀа, кӀархана тӀехь хуьлу чимчаргӀаш а дехалаш аьлла. Нагахь санна АллахӀа хьуна атта ца дахь, и чимчаргӀа а хьуна хир дац хьуна, АллахӀо пурбанца, АллахӀо хьуна атта а дина, и ца нислахь, и хӀума хьан ницкъ цани, хьан гӀора цани хуьлуш дац аьлла. КӀеззиг долуш долу хӀума а деха дезаш ду-кх. Салафаша, сахьабаша доьхура аьлла деана ду-кх, туьха а доьхура цара аьлла, шайн туьха дӀадаьлча уццул чӀогӀа АллахӀе тевжаш хилла-кх уьш массо а хӀуманехь. Цхьана илланчо аьлла цхьа хаза дешнаш ду-кх АллахӀе дехарехь хьокъехь. Цо боху: «لا تسألن بني آدم حاجة». Ахь дехне ма доьхийла адамига хьайн хьашт, хьайн хьашт деха адаме ма гӀолахь. «وسل الذي أبوابه لا تحجب». Ахь доьхийла-кх боху, шен неӀарш къевлина йоцуш волчуьнга, и ву-кх АллахӀ ву-кх иза. АллахӀе доьхийла ахь. Цуьнан неӀарш къевлина яц-кх. Шега доьхучунна жоп луш ву-кх и. «الله يغضب إن تركت سؤاله». АллахӀ оьгӀазвоьду боху цо, ахьа шега дехучуьра хьо сецча, юхаваьлча. АллахӀ оьгӀазвоьду хьуна. «وبني آدم حين يسأل يغضب». Амма адам, «وبني آدم حين يسأل يغضب». Амма Адама шега, Адам тӀаьхье вай ду-кх уьш, адамаша, ахь шега ахь цхьа хӀума даьхча, يغضب, оьгӀазвоьду хьуна адам. Адам оьгӀаздоьдуш ду, амма АллахӀ оьгӀазвоьду хьуна ахь шега ца даьхча.